Дзӕуджыхъӕуы футболон клуб «Спартак»-ы сӕйраг тренер сси Гогниты Спартак. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ республикӕйы спорт ӕмӕ физкультурӕйы министр Гӕбулты Владимир абон журналисттимӕ фембӕлды. Гогниты Спартак бирӕ рӕстӕг хъазыд Уӕрӕсейы алыхуызон клубты. Се хсӕн футболон клубтӕ «Урал», «Кубань» ӕмӕ «ЦСКА». 2003 азы та сси бӕстӕйы чемпион. Ахуыр кодта тренерты дӕсныйады академийы, райста лицензи. Гогниты Спартакы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ног куысты бынаты йе ргом фылдӕр здахдзӕн цӕгатирыстойнаг спортсментӕм. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, кӕд сӕ арӕхстдзинадыл бакусын хъӕуы, уӕддӕр ӕнтыстджынӕй сӕхи ӕвдисынц. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, футболон клуб «Спартак»-ы тренер раздӕр Гӕззаты Юрий кӕй уыд. Алания всегда славилась тем, что играла агрессивный футбол. Мы постараемся, как с тренерским штабом, это все привить. И самое главное, за что я могу ответить сейчас, что не будет простого футбола, будет именно, будут ошибаться футболисты, без этого никуда. Но будет именно агрессия такая, за что любит болельщик.